6 января в культурном центре «Зодиак» рождественская супердискотека 90-х с участием легендарной группы «Ласковый май». «Ласковый май», «Белые розы» Андрей Разин. Аҕыс тоҕус сыллар ыччаттарыгар эрчимнээх, тэтимнээх эдэр сааһы санатар бөлөх. Ол кэмнэри, ол сыллары санатар ырыалары бэлэхтии «Ласковый май» бөлөх биир эрэ күн Дьокуускайга кэлиэҕэ. Зодиак культура киинигэр тохсунньу алта күнүгэр «Ласковый май» бөлөх уонна продюсер ырыаһыт Андрей Разин көрөөччүлэрин күүтэр. Биһиэхэ сүрдээх аатырбыт артыыстар, российский масштабтаах артыыстар кэлэллэрэ былааннанар. Ол курдук «Ласковый май» бөлөҕү билбэт киһи суоҕа миһана бар. Андрей Разин салайааччылаах. Араас көлүөнэ бу бөлөх солистара Андрей Разин кытта кэлэннэр эмиэ супер ностальжи дьоро киэһэни бэлэхтиэхтэрэ. Онон эмиэ көрөөччүлэрбитин Зодиакка бу тохсунньу алтыс күнүгэр күүтэбит. Билиэт сыаната 3 тыһыынча солкуобай. Онуоха болҕойуҥ, акция ахсынньы 31 күнүгэр диэри билиэт 2,5 тыһыынчаҕа куорат кассаларыгар атыыланар. 6 января я и группа «Ласковый май» приезжаем в Якутск. И, конечно же, выступим в самом лучшем культурном центре «Зодиак». Мы вас очень-очень ждем, потому что вы услышите самые лучшие хиты группы «Ласковый май». Мы вспомним наши 90-е. Будет самая лучшая музыка тех лет. 2 и 3 января в культурном центре «Сергеляхские огни» главный новогодний утренник для взрослых и детей. Мульт телеканал итиэннэ Россияҕа соҕотох лицензиялаах Москва куоракка киэҥник биллэр Гранат театральнай концертнай компания Дьокуускайга. Компания Саха концерт агентствоны кытта оҕо аймах сөбүлээн көрөр мультипликационнай киинэтин «Мимимишки. Новогодний переполох» диэн программатынан кэлэр. Тучка, Кеша, Лисичка, Помогаша уонна Цыпа оҕолору үөрдүөхтэрэ. Үөрүү, көтүү, көр-нар интерактивнай оонньуулар күрэхтэри тыллыахтара. Бу була оҕолорго буолбакка эрэ дьиэ кэргэҥҥэ бары кэлэн сынньаныахтарын сөп. Манна буоллаҕына көрдөөх оонньуулар, бириистэр бар буолуохтар, онон хайатар даҕаны оҕолорго наһаа үчүгэй бырааһынньык буолар буолуо дии саныыбын. Саха концерт концертное агентство генеральнай партнера СК мебель тэрилтэ. СК мебель маҕаһыыҥҥа эһиги кухня, спальный гарнитур, диваннар, кириэһилэ, уонна даҕаны атын мебель арааһын удамыр сыанаҕа атыылаһыаххытын сөп. Саҥа дьылы саҥа мебеллээх көрсүҥ. Саха концерт агентство көрөөччүлэригэр Өксөкүлээх Өлөксөй киинигэр тохсунньу алта чыһыытыгар Без быара көр-күлүү шоуну бэлэхтиир. Тохсунньу сэттэ күнүгэр опера уонна балет театрыгар «Рождественский звездопад» бырааһынньыктааҕы концерга киирии билеттеринэн бириистэр оонньоноллор. Көмүс оҥоһуктар, дьиэҕэ туттуллар уонна цифровой техника, итиэннэ мебеллэр. Итиэннэ тохсунньу сэттэ күнүгэр Джида акустика айар киэһэтигэр көрөөччүлэрин күүтэр. Онон саҥа дьыл маҥнайгы күннэригэр ырыа үҥкүү аргыстаах концерттарга кэлиҥ, сылдьыҥ, сынньаныҥ. Саҥа дьыл алыптаах күннэрин сэргэхтик көрсүҥ. Екатерина Эверстова, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай.